Tua siging la, kei bang ka tum pen siging la music rock na mah uh kai ve maw, rock hi ding in ah, kipei ziahziah ding, diang ziahziah ding cih dan khawng, lu khawng pei mang lel ding cih dan khawng ka uk in ah. Ahi hang tua siging la music sung panin ah, ken tua siging la music ka tumna sung tawntung panin ah, bangcin Pasian minthangsak thei ding cih. Leitung music ka tum hangin ah, Pasian pen amah pen Alpha le Omega ahih ciangin ah, hong piang Pasian hi a len pen, ken ka ciahpih kik ciangin ah, ken bang nunsan taka ciahpih kik ding. Ama hong pia pa dinga ciahpih ding maw, ahih kei leh lamdung ah va pialsan ding maw, a dinga zang ka ding maw cih khat. Tua khat khangnote a dingin ah le tua tuna hi nu le pa a dingin ah maw tua khat theih hoih thu khat hong pulak nuam ing ei. Secular music le sacred music in ah kikhensak maw. Tua khat hi ei. Tua pilna secular music pen en Pasian a dingah bangci a lehhek thei ding cih khat. Nidang in ah 1000 bangza kum hiam, 90 ma lam ei diam, rock music hong khiatsa mahmah pen amau i nitum gamte in ah amau i hong patkhiatna pen rock music pen Satan a phat nading ngiat ah a kiphuankhia hi cih dan dong a, a tangthu om maw? A man hiam, man takpi hiam bel thei lo. A hiang man zong man ka thei mah in cin. A hiang tua rock music tungtawn in ah tua rock pen, ei a ding a rock pen Jesu hi sak liang. Tua suangpi tung a ding den liang pen. Amen. I music pen Pasian kiang i tun ciangin ah, Pasian in ah, ka it nasempa aw, na hoih nasempa aw ci-in ah, amah in ah hong muak ding hi ci khat. Tua teci panna le thangahna teng teng hong pulak heh neu na hi ngei, lung nakpi takin lungdam hi ngei. Pasian min thang tawntung ta hen. A masa in ah kum lam sung tawntung tonpihtu Topa tungah lungdam hang e. Music group kan Facebook Messenger group ah kan a bawl uh a, tulai ah mi 10 maw, 10 kipha in ah, U Khup pen director a na hi in ah, kei le Siang Tuan pen pawlpi na kum thak a kipan in ah, music pastor ci-in ah hong seh ci-in hi in ah, tulaitak lian pen sang khat a pai khin zong om ta, inn nasem sivuan le nungta mi zong zong kipai khia ta in ah, 10 in kivuan nawn den lo ci. Tua khat den teh, agenda gen ding om le zong tua tawh kisai na gen om khat nei in ah. Tuni ciang dong ah sepkhiatna den na ci na music department ci la, a department a ding hi lo khangno sungah, worship tawh music tawh ci dan a om ziau. Hi dan a, a sen a ding a sep theih sun talent tawh kipia khin in ah music fund ci dan a taktak a kinei lo maw. Khangno fund hi ziau music te fund. Ahih ciangin ah sepkhiat ding, report ding, gen den ding den a ci tak, Pu Tuan, Sia Tuan ci takin a om kei in ah. Ahih hang den a, ci music lampang pan deuh in ah maw tawh, detail deuh in ah music player lampang pan in ah, lungdam ko nai zaw in cin. A masa in ah kum lang sungah, U Khup hi leh, Sia Tuan hi leh, Pau Khup hi leh, a siamna bek uh hi lo, a hun bek uh hi lo, a van ngiat uh hong zangsak maw. Tua lungdam mahmah hang e. In ah, tua khit takteh Sani ni pen an tan khit takteh kiciah man nawn lo la kitaih suak in ah, nitak nai 3 kuam kiman, nai 4 kuam hi in tua pen siate, nute in hong khawl mahmah, pate in hong khawl mahmah ahih manin ah, hong ngen pawl in ah an pawlpi in hong huansak zel, khangnote in hong huansak zel ci-in ah khat veve maw. Hi in ah tua zong lungdam mahmah, vai tampi hong dawng, in khat veve ciang, a ging hi a zam lo hang a, a tumte i kam pan a, a zam lo tua hi bak bak hong ging thei maw, music pen. A hang pen i gil khawng kial le sawm het kei te le i aw kha tawh pong maw kei ci khan mate. Tua teng khempeuh U San mi sak in hong nuam mahmah tu dong mate, sepkhiatna te ciang. A kihel mihing 10 lakah player lam panin ah, a tum lam panin ah, mihing 10 sung panin ah, Pasian itna tinten tawh mah kipang in ah, nuam kisa mahmah tuni dong kitelkhialhna, tua ci i tum dia, ahi zongin tua ci ni, kici le hang vai dia nuam mahmah in ah, kal khat sungah i service khempeuh a dingin ah, tua WN hun a no tua teng, ei teng in tum ding hiang ci dan in ah ko, ning 4 ni, ning 5 ni kuam ta na, na ki khen diuhdeuh khin ta maw. Tua ciang khat veve ciang, tua na le nong cih kha maw. Hong kipan cil sa deuh naute pen damdawi mun khawng ah cih dan a damdam a, hi ci a hi to ve maw. Tua dan in a, kipat ta na la hi kawm ci ni pan khop khen nang in a ci nai lam na schedule kisuah a ut peuh in man le man ci dan hi lo in a man kei a le, tu kal a damdawi mun bang a tum ding a kisehsa man kei a le group pan a kigen in a, a sa thu kilut ci dan mah ta. Hi na tua dan in a pan a pan ciat ko i pan mun ciat a kisehna om te, tavuan ci takin a maw tuni dong kiseh in a lamdang sa in, pawlpi a mun lam, hih lai ma tuni Delhi ma a tumnate tawh ka tua ciang hih lai a nop dan kibang sa in. A ciang Pasian hong ompih in a, music vante tuni ciang tawh ma kicing mahmah maw, mun dang a i pai ciang, Pasian ei thupha piakna kilang semsem in, ei a te a nuam mahmah na hi e. Pasian in thupha piakna hi teng hoih tak kepsiam nang, tua khat na tua thungetna kepsiam nang in a dopsiam nang, tua khat le a hoih a zat siam nang hi mai lo le maw. Tua le neu semsem nang in a tua thuk cang a lo cin cin. A tuni bang zong a khu kong kihel thei kei na, ang kihel thei le ang gen ding tampi om kha in cin. In lungdam ei, a dang kong gen ding khempeuh ko music lam bang khat in a u tuan in mate, music in bang khat a dang gen kei na mate, lam gen kei ding na ken hi. A tua lei a lam pan in a tua khat maw, ko i dinna ci ni maw, tua khat kong gen ding. In service tuni ciang dong a service khempeuh a music te Pasian cidamna thupha piakna service te a, tavuan kipelh munte ki-awng sak het lo ci ni maw, service kipelh sak het lo. Nau cia le nau cia ciang hi na, ko than hiam na hi na, service kipelh sak het lo. Hi na service te a kihel khak hi nuna, a phan au hi cih tua zong gen lo ngai nge le, lungdam e.